Дайынсың ба? Дайынмын. Так, от алдыр машинаны. Ал ары қарай бұрайсың ба? Торымызды бас. Эй, газды емес, торымызды бас, ей! Торымызды бас. Дыға сал ақырын. Дыға сал. Аха, ақырын жүр енді. Ал айда. Айда. Эй, жайыда сай. Дұрсап ұста рулді, ек қолмен ұста. Ек қолмен ұста рулді, ек қолмен ұста деме саған. Ақырын айдаса, ақырын, бала келетір ғой, ақырын айдасаш. Ей, не айқалайсың маған? Машина кімнің атында вообще? Сенің атында. Енді неменеге айқалап отырсың? Түс машинадан. Менің машинам отырып алып айқалайды ғой. Е, өзің ғой айдай беруші деген. Е, түс машинадан менің машинам. Вообще, сен пропискаң ауылда болғаннан кейін машинаны облыста саған арзан шығады деп сұрақ қойып кісінің атына қойдық қой. Саған біреу менің атыма жазып берді ма? Түс машинадан. Ұнатпа мені. Шешкан. Балам, халайдың тен помидор алып беріп жіберші. А, мама, ана помидордың қазақшасы қалай екен? Помидордың қазақшасы қызанақ. Балам, огурцы алып беріп жіберші. Мама, ана огурцыдың қазақшасы қалай екен? Бұның қазақшасы қияр. Маманың қазақшасы қалай екен? Папаңнан сұрашы оның қазақшасын.